Wari asi kanagumba mattaga mari leinajade. Aibagi wakhalda faurukpadagi mayamna nungaigadra khanduna amadi kanabasu oigadra khanduna share tawjabani. Loiba phawbata midyeng tabiyu. Bema polakpadagi na pangduna polakhi. Laibak thibadi mahakki nakong tadaba maramna mahak wasu nganglamde. Thaudok aduna mabungna machal asibu nasu tadre marol su thoktre haina khalami. Laibak thibadagi makhoi anigi mapa mama animakna yamna nganna taibang thadoktuna chatkhi. Adubu ngasi faw mabungna machalgidamak awa ana thidana thabak kanna suraga harau harau hinglami. Mabungi mingna thauna kaurami. Matam khudingda makhoi ani mikup amatasu thadoknade. Aduga mabungna tawba khudingsu machalna matau tamjarami. Machalgi mawong matau adubu uraga mabungnasu nungsimanbagi machalbu laknaduna matam pumbada phagi jugai tawduna harau harau hinglami. Makhoigi khulgi yumthong khudingda sangduna aphang aphangba thabaksu suduna hinglami. Khulgi miyoi khudingnasu machin manau anibu yamna nungsibirami. Nongma makhoigi khulgi nene magi mayumda thabak suningai leibra kita sujage haiduna mabung abadi machal laklami. Nene nasu harau harauna thabak lei haiduna makhoibu thabak sunaba hairami. Machal nupida ai thabak suruge aduga nang sida phammaga potharaga nungaina layu haiduna taklami. Mabung ingkholda thabak sunabagidamakta changki. Mahak napi phaduna thabak suba horami. Thabak suna machalbu yengjaraga machalan sanabadu uraga mabung yamna haraujarami. Ngasaigai sanaruruba matungda bema waraduna chak lamba phaurakki. Adubu mahak upaidi leita kamaina mabungbu kaugadage haiduna wakhal khalami. Mabungna yengkhalakpa matamda thawai nungaitana phamlambadu ubada nungaitraduna mahak thabak suba loisinki. Nongma numit ama amuk mabungna machal nupibu tanajaduna yamna harauna makhoi ani chongduna sanaminarami.
ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ 15 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯥꯎꯏ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯡꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯧꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯂꯪꯉꯤ꯫ ꯂꯪꯉꯛꯏꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯗ ꯌꯣꯠꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯆꯥꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯤꯐꯤꯟꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯧꯅꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯍꯧꯏ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯏ꯫ ꯕꯦꯝꯃ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤ꯫